Hana hai party mung kotor mangui tongkha takar jelawo BJP hayoi tipra motha nongno bokogui tongkha tipra motha ni scooty rok gari rok bokogui tongkha. Hake takokte bukusong norok nugui mangkhana scooty rok bokok jak BJP rok neta peta rok tam khai tongkha BJP ni pekhek gya neta rok phayoi tagarjla area o phayoi tipra mothani tipra sarongni scooty rok gari rok bike rok tokrobui tongkha ta mane gunda mafia khai tongkha tipra sarongno ore pore khayoi wanjuni daki mumbai tipra sarongno bangladeshi o rohana ni bagoi tipra sarongno chaitogui tongo o BJP ni tabuk mafia gunda rok hake tipra sarok nung kha sinani nangnai obo hai tomung rokno jaga tariti. Agi khai Bangladeshi gu bag khaika tabo khai BJP ni dago mumbai tiprasano Bangladeshi gu bag khainani chaitok tongkha o BJP roni naharmung tabuk tiprasani bising tuino 10 ni dagi mumbai tiprasa bai tiprasano oroi pore khairiwoi tiprasa rono Bangladesh gu bag khainani chaitogui tongkha tabuk edisi area ni jaga ni lands rok joton check bainai 10 rok check baimani pore khaino tipra sarano Bangladeshi sramoi Bangladeshi go back salam dangai obo ongkha BJP roni porichoy main naharmung tipra sarano Bangladeshi sramnani aboni bagoni khasina nango tipra sa takuk tai buhuk song norok wansubdi montang rok sekjak baikha tipra sarok bujagui tongkha abo haikaino paithago bujak bainai Delhi ni bujangnai tipra sa area o tipra sa tipra san danga phanangnai Manipur haike burinai norokai obo haikaino komor bainai nai tongri chaya koroi Dipok Entertainment ni video ni bisingtoi je mansak norok share khaidi subscribe khai saklai di BJP rok kaham dekhai tong hamya khai tong share khaidi je mansak share khaidi takute buk